ɣöö jɛn. Ja thi̱n ala ɣöö kuɛ continue kɛ dɔŋ kɔn. Näk ɛnɛ kɔn tin di̱t tin kɔn in ci kään di ka̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ mi wurkɛ. Kän kɛn gɔ̱a̱th di kɔn te naath thi̱n kän kɛn kɛ cop bä yɛ kulɛ lar mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ɛn tämɛ lar di kɔn lat kɛ kɛn kä social media. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti kɛn kual kɛn kɛ kɛn. Kä ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ta̱a̱mɛ ci na te thi̱n ɛn tämɛ. Ala ɣöö cieŋ lɛ di duɔ̱ɔ̱r i̱ ti bä dumi ji̱n ci rɔɔdu kɔat thi̱n mɔ di still ŋa̱c kɛ jɛ. Ni kä mëëdan ɛ ci tuɔɔr i̱ dhɔaaran dhɔr mi cal kä Ayod County. Cia ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn kuacä deny dɛ kɛn. Amäni media ni kiɛn cä kɛ nɛn mäni ni gar gua̱a̱r Bol Brown cɛ bä raar ala ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ wur nan in cɔal kɛ Tito Biɛl bɛ thokdɛ bɛ ɣöö riet. Ji̱ ɣöö jɛ bɛ raar kä bɛ laar ɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ lat i̱ ciɛ thuɔ̱k. Bä yɛ kulɛ la̱r mɛ la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɔn tämɛ jɛn kɔn tin diaal kɔn lät kɔn kɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö tekɛ kɛ consequences kä ŋäc kɛn ɛ ɣöö tekɛ kɛ ti kuɛth kɛ kɛ. Kä ŋäc kɛn ɛ bɛ ɣöö kɛn cikɛ tekɛ buar. Luni ɣöö min an ca lat in tämɛ rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County. Min gak kɛ kɛn. Go̱rkɛ jɛ ɣöö ba wä lath kä caap ti kɔn kualɛ cɔl i̱ caap buɔɔr i̱ cikɛ ben i̱ tekɛ kɛ revenge killing mi ca bä lat i̱ kɛn ɛ kac. Cia ŋa̱c ɛ ɣöö ca nɛy da̱ŋ bärɔw ti di̱t ca kä na̱k kɛn. Kä nɛy dhɔr mi cɔal cä dee wee Nairobi West, dhɔr mi cɔal kä Akobo West. Ci wi̱c a wä ni kä East Africa ni kä Kenya tɛkɛ wec mi cɔal Nairobi West, sorry. Jɛn ca nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kä na̱k kɛn kä nɛy ti diaal kɔn ca na̱k kɛn kɛ nɛy ti di̱t kɛ di̱t ti la di̱t wei. Tëë kɔn tëë ci kɛn a lar inɔ ci nɛy bi jiɛɛn cäŋ. Cikɛ nyan bä tha̱a̱ŋkiɛn ciɛ kɛ ram anan tekɛ run ti 90. Cɛ nyan kɛ jal. Cɛ gaat jiök wiakɛ ɛn bä duɔth luaadä. Cikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn lat lat kɛ kɛn ɛn tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West ɛmɔ kɛɛliw. Wä kɛn ni kä kärɛ ala wä jɛn waŋ kɛ jɛ kɛn. Ca nɛy da̱ŋ bärɔw tɔ̱tɔ̱ plus cieŋ mi ruet. Mi te gat ji̱i̱dɛ kɛ gaat kɛ da̱a̱r rɛw ca kɛ nä. Ŋut dee ni kɛ mi lar kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn kɛ cap ja̱a̱ni ba lɛn kɔl bä kɛn mɛ ɣöö lar kɛ jɛ kɛn ɣöö ciɛ jɛn kumɛ min jiääk. Kumɛ min an cɛ go̱r nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kumɛ cɛ kɛ mi lat kɛ ji̱ IO. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO jɛn kumɛ Jinub Sudan ŋäcɛ ɣöö kɛn cap tekɛ kɛ ta̱a̱diɛn kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl nɛy tin la ji̱ ko̱riɛn tekɛ ta̱a̱diɛn. So bä yɛ la lär mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö kɛn ti la̱t kɛ kɛn la ja wan kɛ wa jɛ kɔlɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykɛn ŋäc kɛn ɛ ɣöö buar. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi wi̱i̱ kɛ kä cɔl rɔɔdu i̱ ji̱n kumɛ wei kä wi̱i̱ nɛy ti di̱t ti la guuri. Ciɛ nɛy ti di̱t ti la ŋuani wei kukɛ la wä nä la wä kɛn nɛy ti thilɛ ji̱ röm kɛ ji̱kiɛn. Wi̱i̱ kä nä nyothɛ jɛ ɣöö jɛn ciɛ kumɛ. So ruac mɛ jɛn an a lar yɛ ɛn ɣöö min cia liŋ rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kä Akobo West ɛ thuɔɔk pucɛ rɔɔdɛ la̱t ca nɛy da̱ŋ bärɔw ti di̱t. Plus gaat da̱ŋ rɛw kɛ cieŋ mi ruet mi te gat ji̱i̱dɛ let's say banɛ lar kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k. Jɛn ca kä nä. Ca kä nä kä kɛn wakä ji̱n lueek ni kɛn nyuur kɛn ni ciɛ ni kiɛn. Ɛn tämɛ min ca kulɛ dee kɛn la ɣöö duɔ̱ɔ̱k na nak kɛ naath ɔ kɛn jɛn cikɛ dhia̱c kɛ buɔth kɛn rɛw. Cikɛ dhia̱c kɛ buɔth kɛn rɛw ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä rɛy lɔɔkä thilɛ pi̱u. Pi̱u tin kɔn la tiɛk kɛ naath kɛ ji̱n wä ki̱t ɛmɛ. Pi̱u ti kɔn la tiɛk kɛ naath kɛ mathuri kɛn mathuri diaal rɛy dhori diaal ciɛ rɛy ciɛ nan kɛɛliw ca kä töl kɛ. Ca wee cap den cual i̱ cap rɔ ni thi̱n min ca mathuri ca töl kɛn ci dɔ̱ni yiër. Kä yiër ci ji̱ wei rɔ̱diɛn cu la̱th thi̱n. Yiër ji̱ wei ka thi̱n. Ciɛ jɛn cɛ kɛ däk kɛ rɛw kɛnɛ buɔth. La kac kɛ raar la wä wä kɛ mac ca kärɛ cieŋ. Kɛnɛ ti kɔn la caap mi ca ji̱ jiek kɛnɛ la wä tɛkɛ dun mi tekɛ ji̱. Ba kɛnɛ kɛn kɛ buɔ̱m kä ba ji̱ nääk kɛn. A jɛ la lat kɛ kɛnɛ namɔ. Kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kumɛ mi ci pee kɛnɛ tëë kɔn tëë jiök kɛ wiakɛ thilɛ jɔkdiɛn duɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ ni yio̱w tëë kɔn ɛ ca thanyɛ kɛn mi ca raan kam yio̱w ti ki̱th. Ciɛ yio̱w ti 20,000 pound. Kɛnɛ ni yio̱w tɔ̱tɔ̱ a jɛn kuändɛ kä kɛn salaries kɛ ti kɔn wek a jɛ ti wek nɛn na. Mi rot i̱ ɣɔn tämɛ kɛn pa̱nykiɛn a kɛn ram kɛ rɔ̱diɛn kɛn i̱ ti kɔn kula caap tin ca juɔc dɔɔr kɛ. Mi tëëkɛ mi tɔt ciek kɛn ciek ɛmɛ cia liŋ ca näk kä bua̱a̱n ɛmɛ wakä jiɛk kɛn tëëkɛ kuaykiɛn tɔt ca yian ɛ kɛn ti go̱rkɛ ɣöö dee luɔc mun ruën. Min ca kä cikɛ cu ben kɛn ta̱a̱diɛn ram ram ɛnan ca wa ci kɛn kuän, imagine ci kɛn kuän mi ca jiɛ mi ca thal ɛ kɛn i̱ ti kɔn kualɛ cɔl ni ti ca jɔl i̱ mi kɛn kɛ jɛ kɛn cikɛ nyuur a jɔl i̱ cam. Mëë cikɛ thuɔ̱k kɛ mëë kuan cua kuay tɔ̱tɔ̱ cua kɛn ɛn ɛ kɛn cukɛ kac thi̱n ala wä naŋ kɛ kuay ɛ kɛn. Akɛ jiö cuarɛ kɛ naŋ a kuay tɔ̱tɔ̱. Kɛ ti ba kulɛ loc muɔ̱n ruel ti kɔn ba kulɛ peace ti ba cam. Ɛ kä ŋuɔ̱n nɔmɔ te thi̱n ca kɛ jiö thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r ya na yɔ bar kɛ. Nɔmɔ derɛ a kumɛ. Nɔmɔ ciɛ kumɛ. Nɔmɔ ciɛ kumɛ. Ɛ thok duël mi ci rɔɔdɛ diaal kä dee kɛ kɛ wä jɛl ɛ den revenge. Ŋäc kɔn diaal ɛ wä jɛn tëëkɛ duun 1991 mi lat kɛ kɛn. An bä yɛ jiö bä yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tekɛ nɛy tin kɔn ɛ ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛn ti ta̱a̱ rɛydiɛn ŋä nyaandɛ wä mɛ. Ma la ba raar kä bä yɛ jiö cuanɛ wiee ɣɔ. Ɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jiɛ wur jäŋ ɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ nä. Min cɛ lät kä kɔn kɔn nɛy kɔn cɔal kɛ Nuɛri thuni duel i̱ kɔn diaal ci ma thok duel kɛl. Jɛn cɛ rɔɔdɛ näk. Junubä Sudan bi kuäärä Kuoth Nhial ɛ ca kɔn kɔn nɛy kɔn cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ kɔn ŋa̱a̱r la ɣɔr te kɔn cuŋä thilɛ kɔn mal. Kɛ ɣöö min ca latdä kɛn in täämɛ. Min ca latdä kɛn in täämɛ. Ɛ mi nyuɔth jɛ wee kɔn canɛ bi nyuur kä bi wä tɛm mal ɛ wi̱i̱ kä South Sudan. So jiɔ yɛn diaal ɛ ɣöö lɔcdun a kɔc yɛn i̱ diaal ɛ kɔn tekɛ nɛy ti kɔn cia tin cia nɛɛkun cia kä ci nɛɛkun cikɛ bath today kɛ tet nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ tɛ̈r kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ tɛ̈r. Tribalism mi nan ca nööŋ ɛ kɛn mi luɔt kɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ciɛ kumɛ wec ciɛ kumɛ Jinubä Sudan. A raan lɔcdɛ ci bath. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö min ca lat ɛ kɛn ɛ mi gɔaa kɛ ji̱ gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö gua̱th nan ba wä col thi̱n. Gua̱th nan ba wä col thi̱n. Bɛ jiäk ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱. Jɛn a lar kɔn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ wee ci nɔmɔ ci rɔɔdɛ lat rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kä ka thi̱n ɛmani mi cɛ rɛ kɛn tɛmɛ lat kɛ jɛ kɛn Akobo West ca dee kɛn kɛɛliw. Ca waŋɛ kɛn kɛɛliw. An cɛ bi kään thilɛ lɔw ti tɔt thi̱n tɔt bä ŋot dee still a lat kɛ jɛ kɛn ɛ duun an nɔmɔ ŋäc kɔn kɔn Nuäär, especially kɔn ɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Western. Nuäär ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɔmɔ la tɛth thi̱n kä kɔn. La tɛth thi̱n ɛ ɣöö dho̱r kɔn la da̱k kɛ kɛ bä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r i̱ kɔn ciek nɛy ti kɔn la kɔn li̱p kɛ ko̱r kɛ kɛ. La da̱k kɛ kɛ kɛn kä ŋuɔ̱t bä still ca kɛ pän ŋuɔ̱t bä la wä jɛn däk nan cɛ däk ni jɛ bä cɛ bä kään cikɛ tɔt thi̱n bä tɔt bä lɔk bikɛ tɔt thi̱n. Bikɛ tɔt thi̱n kualɛ tim ni mi nan lat kɛ kɛn ɛn tämɛ ka kual kɛ rɔɔdiɛn na. But kɛ mɛ kual kɛ rɔɔdiɛn i̱ ciaŋ. Ala ɣöö but kɛ jiɛn kual kɛ rɔɔdiɛn wä kɛ luɔc kɛ ro̱l ja̱a̱ni. Kɛ buɔth lualɛ ca kɛ la thi̱n ɛ kumɛ diɛn but kɛ kɛ mi jiɛc kɛ. An bä yi jiɛ ɣöö nɛ kɔn ka thi̱n mal kɛ käm program dan bä ŋot bä la wä jɛn känɛ ni känɛ ni tɔ̱ɔ̱c. Tɛkɛ tia̱a̱ lat kɛ ni kɛ nä gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn guir kɛ ɣöö luɔc ɛ luɔc ɛ jɔamɛ. Luɔc kä mɛ jɔamɛ. Cɛ bi ciek kɛ mëëdan ɛ dee kɔn ɛ lat kɛ nhiam kɛ mëëdan duŋ mi ci kɔn kur wä ni kɔn ɛ wup ciek kɛ mëë ca kä juɔc kä pa jurɛ nëëdan ci na cum ni ni ɛ rɛydiɛn kä ja̱a̱ŋ. Cua wä rien ɛ rɔɔdan. Ri̱th ɛ nëëdan ɛ ri̱n a rɔ̱diɛn kɛ jɛ cieŋ ca nɛ bi lat kä media. Ɛ go̱r kä wä bi nɛ mɛ kɔn pɛn go̱th ciek kɛ mɛ ca lat ɛ kɛn ɛ wanɛ kɛn ɛ man ɛ man pɛlɛ ani min ca bä lat ɛ kɛn. Cieŋ ɛ pan thilɛ kathara mi dee jiɛ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ nɛ kiɛn. Thilɛ kathara mi dee jiɛ. Cɛ gɔaa puc ɛ ɣöö ci kɔn kueeri kɛn kä ca mi nan ɛ lat kɛ kɛn ca kɔn lat ɛ kɛn. So kɔn ɛ thi̱n gɔw kɔn wä kɔn ɛ gɔaa lɔ̱ŋ gua̱n ɛ diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n kä counties kɔn da̱ŋ ŋuan kui̱ mɛ kä Jonglei State counties kɔn da̱ŋ ŋuan diaal ka thi̱n bum kɛ. Kä ka län yɛ kiɛn ɛ kɔn ɛ lat kɛ kɛn kɛ gua̱a̱m mi tɔt mi a ben ɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ bia mi tɛth lɔcdun bia liŋ bi lɔcdun bɛ tɛth Nuäärä bi lɔcdun bɛ tɛth. Ala lar yɛn tämɛ la kɛn a guiy la wee jɛn i̱ can a guut jɛn ci a guut kä kɔn. But kɛ gua̱a̱m mi tɔn mi a ben na bi lɔcdu tɛth ni gua̱a̱t ti thi̱n a ca yɛ ka̱m ni rɛ general kɔn ala ɣöö kɛn a ner kɛ yɛ lɔ̱ŋ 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 kɛn pan. Cɛ ruac kɛ kɛ kä ca ŋä jiök kɛn a ɣöö bä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Division 20, SPLA-IO Division 20 bä yɛ la lär ni kä man ni kɔn. Amäni nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ cabamni ti nan tin kɔn kun a lɛ tiek kɛ kɛ a wa yɛn ji̱ ko̱o̱r in bum a wa kɛn yɛn ji̱ ko̱o̱r in bum. Ci lɔcdiɛn tɛɛk ɛlɔ̱ŋ kä ca yɛ ka̱m ner ɛ kɛn a ner kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ a gua̱ndan ni General John Luke Bayɛ min kun ka kɔn gaat kɔn kukɛ lɛ guɔ puɔ̱nydɛ. A ner ɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ a jɛn ɛ ner ɛ nɛ kä diaal jiɔ yɛ malɛ. A jɛn ɛ cä yɛ bä moc kɛ buaar a jɛn ɛ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl tet kɛ min cuŋ yɛn kɛɛl kɛ kɔ. Kä bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ ma wä lat in lät yɛn ɛ. Ner kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ gatdan kä kuääran ni General Ko̱r Manyal a jɛn ɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A General John Wutɔŋ diɛ James Wutɔŋ ner ɛ kɔn bä. A jɛn ɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gua̱ndan ni Gatgat Luaal a kuäär köör. A jɛn ɛ jɔw dɛk yi jɔw dan. Okay. Jɛn ɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ruac kä social media. Tëë lɔcda ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. A jɛn ɛ ŋän mi la bit kɛ ŋä la bit ɛ kɔn ŋä jɛ wä te yɛn tin wiaa kɛ wä nhiam. A jɛn ɛ bɛ lat dɛ bɛ lat piny. Ner ɛ kɔn diaal ɛlɔ̱ŋ. Ner ɛ kɔn diaal ɛlɔ̱ŋ. Especially man Nyabor Jio. Man Nyabor Jio tëë lɔcna kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. A ner kɛ ji̱ kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn general kɔn. A jɛn ɛ jiö mama mual diaal man Nyabor Jio malɛ. A wa com rɔɔdu wer kɛ wä nhiam. Kɛ ɣöö gaat diaal kɔn ɛ leth baabdu. A jɛn ɛ bum kɛ gaatku diaal ɛ tämɛ mi ci wee ŋän man dee i̱ mi bo̱r. Ni rɛy lɔɔkä ni ro̱l ji̱ käny kä ro̱l pan gak ɛ wä ni kä Bentiu. Cɛ wee la kɛn a lar wee ci maar a bä raar. A wa lɛ ni la du man Nyabor Jio ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ ca ŋä ka̱m ni bä mɔ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ner kɛ ji̱ kɛn a ner kɛ kɔn a gatdan kä kuääran bä a ni Macuwen Kala. Ner ɛ kɔn ala dee ko̱r in bum jathin. A jɛn malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛn gaat ɛ kɔn te waŋ ko̱r kɛn diaal ca kɔn ner ɛ kɛn kɛ malɛ. Nɛmɛ jɛn an ɣɔn bɛ pi̱i̱th thi̱n kɛ report an ca lat ɛ kɛn te kɔn kɛ fundraising mi banɛ lat. Kä fundraising amɛ cɔal kɛ kɔn thi̱n ɛ Lɔw Nuer community rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Australia. Gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti lat ɛmɛ lat kɛ lat ɛmɛ kɛn. Kɛn kua̱r lɔɔkä kä dho̱ri kɔn diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ca yɛ cɔl la kuäär nan a käp kɔn rɛy dhɔaaran kä Australia. A jɛn jiɔ Nuäär kä ŋuan kɛɛliw. Nuääri diaal. A la Nuäär one, Nuäär in kɛl, kɛ ɣöö Nuäär a kɛl. Cikɛ kɔn ŋuan. Nuäär a kɛl. A wa kɔn banɛ tekɛ fundraising mi ba tuɔɔk. Kɛ dee 28 ba tuut dhɔr mi cɔal kɛ Melbourne. Ɛ kuäär ni Simon Yuɛ Da̱a̱ŋ inɛ. Ɛ jɛn i̱ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Western world gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n cä yɛ cɔl. Fundraising ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ gan kɔn te dɔɔr tin ca wä da̱p piny ɛ jɛ beni. Kɛ kɔn tɛkɛ wa̱a̱n ti kɔn cɔal kɛ wa̱a̱n mɔrɔdiɛn ci jiɛɛn kä kɛn ca naath ca kɛ wä na̱p piny ɛ kɛn. Ɛ kɛn kɔn ni wän lät kɔn kɛ kui̱ kä mi tɔ̱ nhiamdan in ca nöŋ kɔn ɛ wur jäŋ ɛ tɛmɛ ca na tekɛ riɛk dɔ̱diɛn. Tɛkɛ gaat ti ca na dɔɔr gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n ti go̱r kɔn wä jɛn banɛ te da̱a̱n ri̱c kɛ kui̱diɛn. Kɛ gaat ɛ tɔ̱ tɛkɛ gaat ti rɛ̈ni ti a thi̱n kä manikiɛn ti ca manikiɛn ca kɛ näk kä te kɔn kɛ nɛy ti di̱t ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱thni ti na̱na̱a̱n tin kɔn i̱ kap kɛ ji̱kiɛn kɛ gali. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wäŋ gaat ti kɔn ri na kulɛ luäk ɛmɛ dee kä kap ɛ kɛn ka gua̱a̱k kuur. Ca fundraising ɛmɔ ca cɔl kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal gua̱thni diaal kɔn liŋ yɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca wee ba la̱t kärɛw, fundraising ba la̱t kärɛw. La̱t kɛ jɛ kuäär ni Simon Yuɛ Da̱a̱ŋ rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Australia ba tok kɛ thaa 6. Thaa 6 mi thi wi̱c duɔ̱ɔ̱r kɛ dee 28 ba tok kɛ jɛ. A wa ji̱ ram mi thia̱k kɛ nɛy ti kɔn te kä Melbourne bi ben kä bi fundraising ɛmɔ bia ten kɛ ji̱n bi tɛɛndu bia mat ram kɛl te gua̱a̱th ɛmɔ. A wa ji̱ ram mi nanɔ min ca bi luäŋ kɛ cuɔp ɛ nɛy ti diaal ti bi yio̱o̱ku ciɛk ba fundraising du bia lar gua̱a̱th ɛmɛ. Kä Nuer.tv ala ɣöö warɛgak nani ca gɔ̱r kuäär yɔ ba wä cia bia wä nɛn a ruac mi ci kuäär ala. Ci kuäär lɔkä jɛ lar a ɣöö kɔn län ni kɛɛl kɛ Nuer.tv. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ fundraising nan lat kɛ kɛ dee 28 banɛ lat kɛɛl kɔn diaal kɛ ɣöö la thaak ni kɔn la ka guay. Dɔ̱ŋ ci rɔ bi luäŋ mɛ bä tekɛ live show kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ jɛn thaak ɛmɔ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä yɛ ku jiö yɛn ɛ kä diaal tin kɔn tin nan kɔn Division 20 diaal kɛɛliw. Manɛ tet kɔn kɛ kui̱ gan te riandɛ kɔn ca wä na dup kiɛɛr. Gaat ti kɔn ca wä na. Gaat ti kɔn ca wä na ti kän cop dhɔr mi cɔal kä Akobe kä kän kɛ cop kä Wulaŋ. Tɛkɛ gaat ti ca wä na ti kän cop dhɔr mi cɔal kä Akobe kä kɛn kän kɛ cop kä Wulaŋ. Ti ca wä na ɣä kanyni. Mɔrɔlieni tin kɔn in ca päth ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɔ cikɛ mɔrɔlieni diaal. Tha̱a̱ŋ mɔrɔlieni cuŋ kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn banɛ lat ɛmɔ banɛ jɛ lat kɛɛl kɔn diaal. Cɔal kɛ yɛ yɛn diaal kɛɛl mi ti kɛ $5, ti kɛ $2, ti kɛ $3. A wa ci tɛɛr rɔɔdɛ dee mɛy gäm mi thil ɛ wi̱c ɛ wan. Kɛ ɣöö la̱t mi te kɔn thi̱n i̱ wän kä jɛn te kɔn diaal thi̱n ci kuäär la kuääran. Ciɛ gatdan käp kɔn rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ Melbourne kä Australia. Cɛ kɔn diaal cɔl kɔn nuääri diaal ɛ ɣöö ji̱ nuäär ɛmɔ. Bi raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ kɔ banɛ la̱t. Mi ji̱ ram mi nan ala ɣöö kɛn cikɛ bi cop bi ŋäc in buɔk gua̱a̱th ɛmɛ bi ciötdu biɛ lar Mary Yaŋ Dɔw kɛ fundraising ɛmɔ la̱t kɛ mɔ. Ɛ kuäär ni Simon Yuɛ Da̱a̱ŋ cɛ yio̱o̱k kä cɛ kɛ yuɔr piny ŋäth ɛ gɔaa ɣöö kɛn bikɛ cop ce̱tkɛ mi la lar jɛ yɛ. Ala ti̱ti̱ ti la̱t kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ jɔw ɛ jɔw kɛnɛ kɔn diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ mɔmɛndan. Ɛ jɔw kɛnɛ kɔn diaal kɔn la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Mɔ ni ɣöö mi wi̱i̱ wä ka̱m Nuer.tv kɛ ciöt fundraising la̱t kɛ Simon Yuɛt ciɛ kuäär lɔɔkä rɛy dhuaar kɛ Australia. Ŋäcni ɛ bɛ cop gua̱a̱th ɛmɔ. Bi ŋä cu inbox kä bi ŋä cu jiök ɣöö ciötdä jɛ nɛn kä ba ciötdu ba cu cɔl kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn i̱ ci ben online. Ala ɣöö la̱t ɛmɔ jɛ la̱t ɛ banɛ la̱t kɛ jɛ 28 gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n kɔn nuääri diaal. Wanɛ thi̱n ɛ fundraising ɛmɔ gua̱a̱th ti thi̱n ɛ mi ci nɛy bi luäk ɛ cop. A jɛn cä la̱r ji̱ mɔ gua̱a̱th nan la yɛn a nɛn thi̱n yɛn diaal. A jɛn cä lar yɛ ma wä bia ŋä cu inbox kä bia fundraising dun ciɛ contribution du bia cu kam nɛy. Ɛ latdan mi lät kɔn ɛn ɛmɛ kä jɛn cɔal kɛ jɛ once kɛ kui̱ gan tin kɔn ca wä na dɔr thil rat din mi ba cɔl gölä nuääri ŋäc kɔn ɛ wee jɛn ɛn ɛmɛ cɛ pɛn wi̱i̱dan. Kä ŋän tɛth lɔcdä nɔŋ kɛ Nuer community kɛ wee unity nan ca nɔŋ kɔn ɛ tämɛ wur jäŋ ɛ cɛ kɔn luɔc kä ta̱a̱ ɛ tekɛ kɔn ɛ gua̱n rɔɔn ɛ kɔn i̱ wan. Ŋän Mary Nyaŋda wä mɛ. La cual a rɔɔdɛ ŋän nyiman wuni. Ciɛ ŋän nyiman wuni lɔɔkä kärɔa. A ŋän nyiman wuni nuääri diaal. Ŋän nɛɛnɛ jɛ kä yɛ yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat nuääri kä maari amäni nyiee maari nɛɛnɛ jɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö ram mi la lar jɛ ɣöö nuääri tekɛ kɛ mäc kälɛ ni kä kɛn ca rɔ ni liŋ a gua̱n kayä. Jɛn a gua̱n mɛɛdä mi la̱t nanɛ canɛ la̱t wec gua̱a̱r la̱t nanɛ canɛ la̱t. Ciɛ lɛn mi bi ruëë kä kɔn kä jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ gaat nuääri diaal tin nyuan tin kɔn ca raan dap kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wec la tɛɛkɛ la̱a̱t kɛ kä wec bɛ tɛɛkɛ nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ nɛy ti la ji̱ dhuaar. Wec tɛɛkɛ la̱a̱t kɛ kä tɛɛkɛ ji̱ dhuaar i̱ caŋ ni kuändɛ. Bɛ ji̱ kua̱n jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ lät. Bɛ ji̱ kua̱n bɛ kɛ jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ lät. Gua̱a̱r ti thi̱n ɔ. Mi ji̱n gat mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n kä ji̱ Kuoth cɛ ji̱ wä kɔaŋ ŋäcni ɛ jɛn gua̱a̱rdun ɛmɛ. Banɛ raar kɛɛliw kɔn Division 20 mi lät kɔn ɛ wec gua̱a̱r Division 20 mi lätdɛ. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Banɛ lat ɛmɛ banɛ jɛ lat ɛ la wä kɛ dee 28. Kään tämɛ bä ɛ jɛn tuk dee nɔmɔ kä kɔn diaal gua̱n diaal kɔn nɛn yɛn ɛ thi̱n. Mi ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ bi luäŋ gua̱n nan ti thi̱n mi ti kä US, ti kä Canada, ti kä Australia, ti kä UK, ti kä London. Gua̱n ti kä ti dhɔr mi cɔal kɛ Europe gua̱n diaal kɔn ti thi̱n. Ci cɔl. Ci cɔl kɛ fundraising ɛmɔ ba lat ɔ kä ba ji̱ cɔal gölä ci te kä fundraising la duun Nuer.tv. Mi la Nuer.tv ɛ ni wän jɛ la bɛɛr raar kä emergency. Kɛ tɔ̱ ŋäc kɔn tɔ̱ nyin kɔn ca bi luäŋ kä social media, but nɛmɛ cɛ ben through Lɔw Nuer community. Tin bo̱th kɛ gatdan kä kuäran ni Simon Yuɛt Daŋ rɛy dhɔran kä Australia. Mi nɔni ɣöö ɛn tämɛ kɛ ɣöö nɔ kɔn diaal banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl a kuɛ tɛm yɛn walɛ. Panɛ raising nan a bä cɔl ba la̱t a kuɛ tɛm yɛn walɛ a wee kɛ wä kɛn a wänä kɛ dee 29. Mi nɔni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a wänä kɛ dee 29 bä lät kɛɛl kɛ Thayman Yuɛɛr a la wä la̱t ni panɛ raising dɛ. Mi wa wä bɛ raar a bi ŋä nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ciötdä cikɛ yio̱w ti kɔn wee kä Nuer.TV kä emergency. Kɛ ɣöö kɔn tɛɛkɛ mi ci nɛ yɛ la̱t mi cä bi la̱r jɛ yɛ. Tɛɛkɛ mi ci nɛ yɛ la̱t mɛ la yɛn an la riäŋ a raar kɛ ɣöö jiök yɛ biakɛ pɛl la cärɛ kɛ ta̱a̱ nan la jiök kɛ raan ɣöö tɛɛkɛ cieŋ mɛ ci gat pɛn yiëëdɛ na di̱n di̱n ni go̱o̱rɛ mi läw läw. Okay, ŋän ɛ ŋän gua̱n läw läw. La ba raar kɛ läw läw mi ci ŋä nɛn ci jiök berɛ tɛɛkɛ mi läw läw mi go̱o̱r kɛ ni jɛ kɛ pɛth. A jɛn an la yɛn an nɛn kä nɛy ti kɔn kua kɔn la jakä wä jɛn bi duun an kulɛ buɔ̱m kɛ kɛ nɛy ti te Thayman rɛydiɛn ti. Ti kɔn an la ŋuan kɛ kɛn di̱t kɛ kɛ ŋuan kɛ ɛmɔ mi di̱i̱t. Ɛmɛ tɔɔt ɛmɛ ɛ duun law law la ba raar kɛ dɛy gua̱a̱ri, ba raar kɛ dɛy gua̱a̱ri kä nɛy ti kɔn an la män ti thuɔɔk la ba kä nya com ni mä nuääri la ba bi jiöni kɛ kamɛ dɛy gua̱a̱ri ku raar ti kɔn tekɛ ja̱a̱n. A jɛ la̱tdä mi la̱tdä nɔmɔ kä jal ɛmɔ la ɣaa jal taŋ. Mi luni wä jɛn gua̱a̱th nan la bek kaŋä raar ɛn tämɛ cɛ ku ben kä wecdan kä Lɔw Nuer community, Bor Cäär community rɛy dhuaar kä Australia. Ba la̱tdä ba la̱t kɛ dee 28. A la wä jɛn ba tuɔk kɛ thaa 6 kɛ thiaŋ. A la wä ba tuɔk kɛ thaa 6 mi tekɛ di geri jɛ naŋ 3 kɛ thiaŋ. Jɛ la̱tdä ba länä jɛ mi thia̱k gi bi cu wä thi̱n kä mi ti̱i̱n nänä. Ku ŋäc in bɔk ŋiɛ gua̱a̱r ti thi̱n a gat gua̱a̱r kä nya gua̱a̱r kä ma di̱ndä. Kä gua̱n gan kä a la wur in di̱i̱t a la gua̱a̱r kä ku ŋäc in bɔk ŋiɛ gua̱a̱r mi ti thi̱n mi ŋäc cu jiɔn tämɛ. Cia banɛ rɛy dhiɛŋ ca tuuk a jɛ la lat kɛ nɔmɔ yɛn ɛ ti naath wanɛ kɛ wä nhiam kä lanɛ kɛɛl nuɔrɛ kɛɛl. Mun ni wä min ca kɔn la thi̱n ɛ wur jäŋä a jɛ ni kɛ kɔn cam jiɛc ŋän tɛɛkɛ mi ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ mi nɛn yɛn la̱th a di̱i̱t ɛmɔ tɛɛ mi ci lɔcdä tɛɛth. Tɛɛkɛ wur jäŋä mi ci ŋä yɔ̱ɔ̱dä kä. Wur jäŋä cɛ ŋä yɔ̱ɔ̱dä kä cɛ ŋä jiɔ nyaandɔ. Cɛ wä buɔ̱m te yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ni cɛ nɛy diaal cɛ gɛ ca jiɔ ŋu. Cɛ ŋä jiɔ Jinub Sudan cɛ dak kɛ buɔth. Kä nɛy dee kɔn ni cam kɛ yio̱w kɛ cɛ wä kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Cɛ ŋä jiɔ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn ni cam kɛ yio̱w Jinub Sudan ni kɛ sin 2013 cɛ wä thilɛ ram mi la nuɔ̱ɔ̱r kä thilɛ juɔ̱r diɛn kä jur South Sudan mɛ muɔc kɛ kɛ salaries. Kɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn käp kän tämɛ kɛn kɔn nɛy dee kɔn ni li̱m. Cɛ wän tämɛ la nan mi di kä social media cɛ wän raan la känɛ galamdɛ liaŋ ŋä gɔ̱a̱r rɛy mɛ ca la ŋä wur jäŋä. Duŋ mi ta̱a̱ kɛ wee yi telephone mɛ rɛw dee cɛ jiääk. Duŋ ta̱a̱ telephone dee jɔw rɔ dee record. Cuɛ ŋä jiööc la nan la lɛ ri kä social media la käm na wi̱cɛ nuɔ̱ɔ̱r te rɔ bä kinikä. Kä nuɔ̱ɔ̱r kä mɛ ɣee UN. Cɛ jiö my friend, cɛ jiö continue ji̱ buɔth. Cɛ jiö continue ji̱ buɔth kɛ kɔn la mi̱th ni kɛn mi tɔt. Ci nuɔ̱ɔ̱r la tɔ̱w. La wee muɔc ɛ gaan ŋa. A jɛn a puɔ̱t ni ɛ tëk. Kä jɛn a kual a käm ni yɛ kɔn ko yɛn kɛ yɛn ca ŋa̱a̱ŋ. Murɛ ni ɣöö kɔn dual na kɛ kɔn. Ni a kään Jubɛ nɔmɔ tämɛ ni ti la ria̱ŋ kɛ kɔn, ni ti kɔn ni tekɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn, kɛ kɛn kɔn ni ɛ ti. Kɛ kɛn kɔn ni ɛ ti. Cuarɛ ja guɛy ɛ ɣöö mi ci tɛɛn du ciɛ mat kä tɛɛn ŋa i̱ mi duŋ tiit. Ɛn puɔ̱ny tɛɛn ɛmɛ wa̱a̱dɛ mɛ ca ɛ jiäk ɛ tämɛ. Funeral tin kɔn ɛ ci tuɔɔk tëë ca lät kä kɛ cäŋ ɛ dan. Tëë ca lät kä cäŋ ɛ dan ɛ gaat Bor Cäär. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ ca tɛɛr kä Pajuɔt a lar yɛn i̱ gɔaa lät ram ɛ funeral ɛ kä ruaadɛ kä kɛn i̱ ti kɔn te kä Jubɛ. Ko̱r Pajuɔt ɛ dan ɛ cia liŋ. Thilɛ ram mi ci cop. Kä ma niɛŋ ko̱r ɛ dan ɛ liŋ ɛn ɛ ko̱r Padɔɔy ɛ dan. Thilɛ ram mi ci ko̱r diaal kɔn ca tɛɛr ilɔkä. La ram ɛ ruaadɛ la guuk kä ruaadɛ kɛ duun yio̱o̱ni. Kä wakä ji̱ kumɛ. Guŋ nɛy te rɔ̱diɛn dhɔriɛn mi ca wä lat kɛ funeral ɛ kiɛn. Cɔɔr raan ni ciɛ man ni ŋa bi na wi̱c jiɛn bɛ guŋ ci ŋa wä li̱w. Cɛ dɔɔr ro̱o̱ lɔkä. Jɛ la lat kɛ kɛn ko̱ mi ca nɛy dan diɔ̱k ca kɛ cɔl thil ɣɔm dee pikiɛn jɛ thi̱n. Kä thil gua̱a̱m mi dee kuän yɛn dee jɛ thi̱n. Wec gua̱a̱r buɔ̱mɛ tet. Wiakɛ wä nhiam kɛ min ca lät kä yɛ kɛ ɣöö yɛn lat kɛ ni do̱r mi bumä kä. Wanɛ kɛ wä nhiam kä lanɛ nɛ kɔn kä. Nɛ kɔn canɛ kɛ luäŋ. Mi kui̱ yɛn ɛn tämɛ wee canɛ kɛ luäŋ ɛ nɛ kɔn canɛ kɛ luäŋ. Kɛ ɣöö gua̱n ɛn cikɛ cop thi̱n ɛn tämɛ cikɛ bi lɛ li̱w. Nɛy ti kɔn i̱ cop kiɛ dua̱a̱c cikɛ bi li̱w. Ba nɛy ti kɔn i̱ ci wä dup bi la dup dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ bi ji̱ Nathɛr ben. Nathɛr bikɛ ben nɛy ti kɔn i̱ ci pieth. Ba la kuaykiɛn ba kɛ nööŋ, ba kɛ nööŋ gaa lɔɔkä kɛn. Cikɛ tëk ɛ nɛy tɔ. Nɛy ti kɔn i̱ ci cop kä Köpɛ. Ɛ jɛn i̱ cia cuɔ̱n ɛn tämɛ lät kɔn diaal. Canɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɔn ɛ thiek köl, tha̱a̱ŋkiɛn kɔn tëë canɛ kɛ luäŋ, ami ci kɔn kɛ luäŋ. Nɛy ti kɔn te dup gua̱a̱mɛ. Te ci wä ŋa̱k dɔɔr tɔ kuanɛ kɛ ka̱m raar. Ɛ jɛn tekɛ kui̱r ɛmɛ bɛ bia nɛn ba la̱t run ɛ kuäärɛ. Ka̱mɛ kɛ raar köök kɛn banɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n i̱ kiɛn tin kɔn ni thil nɛy ti kap kɛ kɛ köök gaat ka waŋ köör ka gua̱a̱t tekɛ thi̱n ɔ. Cɛ bi lɛ lat ni jɛ. Ka gua̱a̱t tekɛ thi̱n thil ram mi kap kɛ. Mun ni ɣöö jɛn banɛ kɛ jak kä ɣöö bikɛ kulɛ cop. Gua̱a̱th ɛnan ɛ bikɛ cop thi̱n. Mi wä cop ni kɛn ro̱l ɛmɛ ca li ɣöö wä ɣöö cop ro̱l ciɛn läŋɛ cɛ thuɔ̱k. Ci riɛk da̱a̱n thuɔ̱k thilɛ kɔn mec kälɛ dɔ̱diɛn. Bikɛ mi̱th kɛ rɛc rɛy yiëër. Bikɛ mi̱th kɛ jiɛn ti la cam kɔn kɛ. Thilɛ kɛ mec kälɛ nɔ. Ɛ ɣöö kɛn cɛ kɛ wä ŋa̱a̱ŋ wä yɛ. A jɛn kualɛ lɛ ni panɛ rɛy ji̱ ŋa ma kɛ pɛth. Kä jɛn an go̱o̱rä ba lar kɔn kɔn nɛy ti naath. Ɛ kuɛ tɛm ni tɛm rɛy thokdanɛ. Ji̱ ram a cɛ lɔcdu cɛ bɛr gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi wi̱i̱ tɛn wi̱c a wä lar. Meri Yaŋ Dɔw cɛ galamdɛ cɛ ka̱n kɛnɛ bo̱o̱dɛ. Kɛ kui̱ panɛ rɛy ji̱ ŋa ma lat kɛ dee 28. Bɛ ciöt kɛ ɣöö jɛn bɛ i̱ jiök ɣöö bɛ raar kɛ five du. Ɛn five la yɛn a dhɔl di̱i̱t ɛnɔ. Ɛ jɛ ruac na lar yɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ ma kamɛ yɛ. Ka ci bɛ raar nä. Tëëkɛ style mɛ yuɔth kɛ na kɛn. Mi go̱r kä jɛ kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɣöö naath tëë wi̱nɛ. Biɛt ci biɛt kɛ nɛ kɔn kä ci biɛt ɛ kɔn ji̱ media ci kɔn lat ɣöö iŋu mi lɛl kɛ cɛ kä ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛ reason ni put kɛ kɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. A wa ma ba lat ilɔwɔ. Ciɛ ma ba lat ijiɛ a iwuɔ bɛ jiɛ. Nɛ kɔn ca rɔ nɔan kɛ kɛ. Ala ɣöö mi ci ja̱ŋ wee wɛ ja̱l gua̱n ɛn a te nɛ kɔn wɛ nɛ kɔn wɛ kɛ go̱r cakɛ luäŋ a jiäk. Kä kan yɛ within. Kan yɛ rɛy dhuaar. Ci ji̱ dhuaar wä nyuur gua̱a̱rdiɛn mi ŋa̱ckɛ kɛn ala ji̱ dhuaar. Ɛn tämɛ tɛm yɛn kua la yuɔ̱th kɛn a kɛn. Mec ti kɔn in tekɛ kɛn la kɛn ka thur. Ba wee ci nɛy na wä ji̱ gua̱a̱th ɛmɛn ci nɛy a ɣöö jiɛ ci nɛy ɛ nääk ci nɛy ŋuan ni käp. Kɛ go̱r kɛ jɛ bi nɛ kɔn rɔl kulɛ nyuɔ̱th. Yɛn ji̱ piɛny diaal. Kä yɛn gaari. Ŋa̱c jɛ bɛ wee ŋa̱c yɛn ɛ a lɔcdun cɛ bi ɣööth. Ba yɛ cäk kä ba kac la kac kɛ ko̱ go̱r kɛ wä ba location in kulɛ ŋa̱c kɛ wä jɛn cɛ wi̱diɛn cɛ gäi. Cɛ wi̱diɛn cɛ gäi kɛ ma lät yɛn a mɔk kɔkɔ. Go̱r kɛn ɛ wä jɛn dee buɔydɛ dee pädɛ kän dɔw wi̱c in luŋ. An cɛ bi tuɔɔk. Latdɛ jɛ kɛ läni mi nan ŋäc yɛn ɛ yɛn ɛ ti kɔn te gua̱a̱th ma lakin ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱r kɛ kɛn ɛ tämɛ kɛl kɛl kɔn te thi̱n ti tekɛ gaar te kɔn in go̱r kɛ wä ba rep cia liŋ wä nyɔɔn nöŋ ɛnä. Kɛnɛ gar ma luit ka nööŋ kɛ na luɔ̱c kɛ kɛ jɔw kɛ wä ba gaar da̱a̱r wä ba kɛ gɛr kɛ kɛ. Gaar da̱a̱r wä dee kɔn ci loc ci wä duel wal ba kɛ gɛr kɛ kɛ. Ɛ jɛn cap yɛn ɛn lat kɛ kɛnɛ nɔmɔ. An bä yɛ jiö yɛn ɛn kɔn te piny ɛ wä kuat biɛt ɛ bia weli kä mäni kɔn ji̱ social media bä thilɛ mi cɔl ɛ location mi lat kɔn. Ce̱tkɛ min ca lar kɔn ɛ kɛn. Cɛ wi̱c yɛn cɛ gäi. Kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn tämɛ wä rɛy dhuaar ji̱kɛ la wä na wanɛ gua̱a̱c ca diw tekɛ thi̱n ca kɛ wee jɛ. Ca kɛ wee jɛ kä ka wi̱c yɛn ka ni rɛy lɔkä rɛy lɔkä di̱tdɛ. Ɛ kä ku rɛm kɛ thuaar kɛnɛ jɛn kiɛn. Ba ta̱a̱dɛ kulɛ jiɛk kɛn ti ti kɛn kɔn lar kɔn yɛn ɛ ti na diaal wä banɛ tekɛ fundraising ji̱ ram pay ben ɛ tɛmɛ banɛ tekɛ fundraising mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ the everyone. Ibi fundraising ba tuk kɛ dee 28. Ba lat kɛ dee 28 dhɔr mi cɔal kɛ Melbourne. Ti lat kɛ piny kua̱r ciɛ gatdan gat lɔɔkä min ci nin kɛ wär kɛn cäŋ däär gatdan ni Simon Yuɛl. Rɛy ga̱a̱n da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ca rɔ jiɛ ciɛ gatdaŋ ŋuan tin kɔn lat kɛ fundraising.